Halo, kepisangan selamat sejahtera kepada Anda semua. Pada kali ini dalam video yang ringkas ini saya akan berkongsi tentang bagaimana menulis ataupun tip menulis jawaban untuk analisis bandingan. Jadi khususnya tentang 3 jenis penulisan khas untuk analisis bandingan. Ini untuk subjek pengajian am semester 3, yaitu alih bentuk komunikasi daripada bentuk bukan linear kepada bentuk linear. Oke. Oke. Dalam analisis bandingan ini terdapat dalam soalan analisis bandingan itu, penulisan analisis bandingan ini terdapat dalam soalan dalam 2 bentuk yang utama, yaitu solo. Solo ini maksudnya saya menggunakan istilah ini. Solo maksudnya analisis bandingan sahaja yang perlu dipersembahkan dalam jawaban, sama ada ia bersama ataupun bergabung dengan AP, yaitu analisis pengetahuan ataupun tidak, ya. Jadi selepas ini kita akan tengok contoh ini. Yang keduanya, penulisan analisis bandingan ini mungkin secara bergabung, yaitu analisis bandingan digabung dengan analisis perubahan. Maksudnya dalam soalan itu ada jawaban untuk analisis bandingan dan ada jawaban analisis perubahan, dan juga sama ada ia bersama atau tidak bersama dengan alasan atau ya, pengetahuan Anda. Mungkin saya boleh tunjukkan contoh soalan yang berkaitan tadi. Oke, kejap ya. Oke, di sini ada contoh soalan. Ini untuk yang saya katakan sebagai solo, yaitu analisis cuma melibatkan analisis bandingan, yaitu bandingkan ekspor negara X dari tahun 2008 hingga 2010 dan jelaskan kenapa berlakunya keadaan sedemikian. Ya, maksudnya dalam soalan ini mengkehendaki calon agar membuat analisis bandingan sahaja, tidak bercampur ataupun bergabung dengan analisis perubahan, ya. Dan dalam soalan ini juga calon dikehendaki memberi alasan ataupun pengetahuan, yaitu kenapa keadaan adalah sedemikian, ya. Contoh. Jadi kita teruskan dengan video tadi ini. Jadi saya akan perincikan dengan sangat ringkas. Oke. Kalau Anda kurang memahami, Anda boleh PM Cigu ataupun Anda boleh letak di ruangan komen di bawah. Ya, oke. Jadi terdapat 3 bentuk arahan yang membezakan cara menulis jawaban bagi analisis bandingan. Ya, bagi yang pertama ialah yang ada perkataan dari dan hingga ini. Ya. Dalam soalan ini bla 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 dari bla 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 hingga bla bla bla. Begitu ya. Nanti kita tengok contoh sebentar ini. Nah, nanti. Dan yang kedua ialah soalan yang mengandungi perkataan bagi ataupun pada, kemudian dan. Dan yang ketiga ialah soalan yang menggunakan perkataan antara dengan, antara tahun bla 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 dengan tahun bla bla bla. Ya, jadi kita akan tengok secara terperinci apa bezanya cara menulis jawaban ataupun cara menulis analisis bandingan untuk setiap 3 ini. Ya. Oke, yang pertama. Soalan yang menggunakan perkataan dari dan hingga ini. Analisis nanti adalah secara mendatar, oke, secara mendatar
maksudnya dari kiri ke kanan. Ya, data dilihat dari kiri ke kanan, dan dalam jawaban analisis Anda itu, Anda mesti menggunakan perkataan ataupun rangkai kata tertinggi ataupun paling tinggi, terendah ataupun paling rendah. Ya, baik, mari kita tengok satu contoh, misalnya dalam soalan ini. Berdasarkan jadwal di bawah, buat analisis terhadap kadar pengangguran di negara-negara Asia Tenggara terpilih dari tahun 2013 hingga tahun 2015. Jelaskan kesan pengangguran kepada masyarakat di sebuah negara. Baik. Kita tengok screen yang lebih besar. Oke, begini. Oke. Pertama sekali Anda mesti mengenal pastilah apa kehendak soalan ini, ya. Jadi soalan ini menghendaki calon agar membuat analisis terhadap kadar pengangguran di negara-negara Asia Tenggara. Ya, Anda mungkin biasa mendengar tentang analisis umum dan analisis yang khusus lah. Umum maksudnya ada analisis perbandingan dan ada analisis perubahan. Jadi dalam soalan ini analisisnya, ya, apa dia? Analisis. Oke, jadi kita balik kepada contoh tadi, yaitu soalan yang menggunakan dari dan hingga ini dalam penulisan analisis bandingan. Alright, ini dia. Terpilih dari tahun 2013 hingga tahun 2015. Jadi macam mana kita menganalisis dan seterusnya, bagaimana menulis jawaban untuk analisis bandingan ini. Oke, analisis itu mesti dibuat ataupun perbandingan itu mesti dibuat secara mendatar dari kiri. Oke, sini kiri ke kanan, ya, anak panah ini dari kiri ke kanan. Jadi contohnya apa? Contohnya untuk pernyataan idea utama bagi analisis bandingan adalah ini. Kadar pengangguran tertinggi pada tahun 2013, tahun 2014 dan tahun 2015 ialah negara Indonesia. Ya. Yang tertinggi bagi 3 tahun berturut-turut ini. 2013, 2014, 2015. Ialah Indonesia. Alright. Dan kadar pengangguran terendah pada tahun 2013, tahun 2014 dan tahun 2015 ialah negara Thailand. Alright. Soalan ini agak terlindung, di bawah dia ada negara Thailand, ya. Oke, saya boleh tunjukkan itu supaya lebih jelas. Saya turunkan supaya Anda nampak Thailand itu di mana. Oke, itu dia. Itu dia. Ini Thailand. Jadi boleh paham? Jadi kalau tidak paham, Anda boleh ulang semula sehingga Anda pahami betul-betul. Dan kalau susah juga Anda boleh PM Cigu ataupun Anda boleh tanya di kelas bagi pelajar-pelajar di sekolah saya ataupun di pusat tingkatan 6 tempat saya berkhidmat, ya. Oke, kita teruskan dengan lebih simple, ya. Mana sudah? Alright. Yang kedua, bentuk arahan yang membezakan cara menulis jawaban analisis bandingan yang kedua, yang menggunakan bagi ataupun pada dan. Jadi analisis adalah secara menegak. Menegak maksudnya dari atas ke bawah. Oke, mari kita tengok contohnya. Contohnya soalan ini. Contohnya soalan ini.
Mana contoh soalannya? Oke. Oke. Kita tengok contoh jadwal sahaja. Sekejap ya. Oke. Mungkin terselap sedikit dia punya. Ini adalah untuk alright. Oke, ngamin ya. Soalan ini menggunakan istilah ataupun perkataan bagi dan begitu. Tapi soalannya tidak ada di sini. Juga minta maaf, mungkin tertinggal. Jadi dia punya untuk jenis soalan itu analisisnya adalah dari secara menegak, ya. Menegak. Satu kolom ini satu analisis. Oke, kita lihat contoh. Nih. Ketibaan kapal di pelabuhan terpilih yang tertinggi pada tahun 2017. Akhirnya 2017 kah? 2007. Ini 2007 ialah ketibaan di pelabuhan Pasir Gudang. Yang tertinggi. Manakala ketibaan kapal di pelabuhan yang terendah pula pada tahun 2007 ini ialah di pelabuhan Labuan. Oke, boleh paham ya? Jadi itu idea yang pertama. Idea yang kedua boleh diambil dari kolom tahun 2008. Misalnya ketibaan kapal di pelabuhan terpilih yang tertinggi bagi tahun 2008 ialah ketibaan di Pasir Gudang, manakala ketibaan kapal di pelabuhan yang terendah ialah di pelabuhan Labuan. Oke. So, contoh jawaban ini adalah contoh pernyataan idea utama sahaja ya. Jadi selepas ini Anda mesti mengemukakan bukti-bukti dan juga analisis dalam bentuk peratus. Oke. Tapi ini tidak melibatkan tidak memberikan jumlah keseluruhan bagi setiap tahun, maka calon mungkin tidak perlu memberikan analisis peratusan daripada jumlah keseluruhan. Calon boleh ataupun perlu mengemukakan analisis perbezaan, yaitu perbezaan antara yang tertinggi dan terendah. Contohnya 2007 ini perbezaan di antara mana paling tinggi, Pasir Gudang, dengan yang terendah yaitu di pelabuhan Labuan. Ya. Oke, begitu. Oke. Next ialah yang ketiga. Oke, yang ketiga. Tetapi sebelum itu juga ingin memberi Anda satu koleksi bahan-bahan pembelajaran secara online ataupun talian ataupun berada di dalam internet lah. Khas untuk pengajian AM ini, buat masa ini ada satu grup ataupun kumpulan yang berada di bawah Akademi YouTuber ini, AYU Akademi YouTuber, yang terdiri daripada panitia ini terdiri daripada 4 orang tenaga pengajar pengajian AM, yaitu Cigu Minius di Sabah di SMK Tenom atau SUK kalau Cigu tidak silap, Cigu Agila di EPO, dan Cigu Zalina, dan juga saya Cigu Genius. Jadi Anda boleh lihat ini di YouTube juga. Oke. Ini kita ada kolaboratif. Kita ada kumpulan ataupun panitia kolaboratif subjek STPM. Ya, dan di sini juga Anda boleh melihat bahan-bahan untuk subjek pengajian AM, ya, bahasa Melayu,
Kesusasteraan Melayu Klasik KMK, Sains Sukan, dan juga Geografi. Mereka terdiri daripada para pensyarah ataupun guru-guru tingkatan 6 yang sungguh berpengalaman, ya. Oke, kita kembali kepada paparan tadi. Oke, jadi cara ketiga untuk menulis analisis bandingan ialah bagi jadwal ataupun data-data yang soalannya menggunakan perkataan antara dan dengan. Jadi kalau Anda jumpa soalan ini akan membandingkan dua tempo ataupun dua kelompok data. Jadi calon mesti menggunakan rangkai kata ataupun perkataan ini lebih tinggi ataupun dan lebih rendah, ya. Tidak boleh menggunakan tertinggi ataupun terendah, ya. Oke, jadi kita tengok secara terperinci. Oke, ini dia contohnya. Oke, kita kasih besar, ya. Oke, di sini ada dua data, yaitu dua kumpulan data, yaitu tahun 2005 dan tahun 2010. Oke, kita tengok soalan ini menggunakan perkataan antara dan juga dengan. Oke, berdasarkan maklumat dalam carta di bawah, bandingkan jumlah nilai pengeluaran minyak sawit dunia antara tahun 2005 dengan tahun 2010 di negara-negara terpilih, dan jelaskan cara-cara untuk meningkatkan jumlah ekspor minyak sawit Malaysia, ya. Oke, soalan ini mengkehendaki calon membuat analisis bandingan sahaja, ya. Ini bandingkan jumlah nilai pengeluaran minyak sawit. Jadi dalam soalan ini tidak perlu memberi analisis perbandingan. Oke. Dan calon-calon, adakah soalan ini mengkehendaki analisis Anda itu bagaimana? Bergabung ataupun berasingan dengan alasan atau pengetahuan EP? Ya, betul. Analisis bandingannya berasingan dengan alasan ataupun pengetahuan. Maksudnya formula jawaban ialah ataupun kombinasi jawaban ialah 2+2. 2 analisis bandingan dan 2 alasan ataupun pengetahuan, yaitu cara-cara meningkatkan jumlah ekspor minyak sawit di Malaysia. Oke, mari kita bincangkan ini. Alright. Ini dua kelompok data. Dua kelompok data, yaitu tahun 2005 dan tahun 2010. Saya sudah bulatkan ini untuk membezakan dua kelompok data ini. Oke, jelaskan. Ini juga ini. Saya kelompokkan supaya lebih jelas begini. Jadi bagaimana dia punya cara penulisan jawaban untuk analisis bandingan ini? Oke, mari kita tengok contohnya. Nah, jumlah keseluruhan pengeluaran tahun 2010 ini, 2010 lebih tinggi berbanding tahun 2005. Nah, begitu, ya. Oke. Itu satu pernyataan idea, satu markah, ya. Gini, ya. Jumlah keseluruhan pengeluaran minyak sawit dunia negara-negara terpilih pada tahun 2010 adalah lebih tinggi. Lihat, menggunakan perkataan lebih tinggi berbanding tahun 2005. Nokta. Itu saja idea pernyataan, idea utama, ya, pernyataan idea utama. Itu sahaja. Oke. Ataupun calon boleh menulis analisis seperti begini. Jumlah keseluruhan pengeluaran minyak sawit negara-negara terpilih pada tahun 2005
adalah lebih rendah berbanding tahun 2010. Sama maksud kan dengan yang tadi. Oke, jadi itu dikira satu ide utama. Jadi jangan lupa selepas Anda menyatakan ide utama ini, Anda perlu ada bukti-bukti, bukti mentah dan juga analisis. Oke, adakah mudah? Oke, kalau tidak paham lagi Anda boleh rujuk semula video ini dan seterusnya membuat latihan-latihan. Coba dapatkan soalan-soalan yang berkaitan dan coba buat, dan Anda boleh hantar kepada pensyarah ataupun guru masing-masing untuk disemak. Jangan malu-malu, jangan segan-segan, jangan malas-malas, tetapi rajin-rajin. Ya, jadi kita ulang sekali lagi. Ingat, apabila Anda mendapat soalan untuk analisis bandingan, Anda kenal pasti adakah dia menggunakan perkataan yang pertama ini, dari dan hingga, ataupun bagi atau pada dan juga ataupun antara dan dengan. Oke, seimbas lalu saya tunjukkan contoh ini yang dari dan hingga. Dari tahun 2013 hingga tahun 2015, analisisnya secara mendatar dari kiri ke kanan menggunakan istilah tertinggi ataupun paling tinggi, terendah ataupun paling rendah. Dan yang kedua ini analisis secara menegak dari atas ke bawah. Contohnya ini turut menggunakan perkataan tertinggi dan terendah, tetapi dalam satu tahun ataupun dalam tahun yang sama, tempo yang sama. Oke, jadi ingat betul-betul kata kunci inilah ya, ini petunjuk yang utama. Dan yang ketiga tadi ialah soalan yang menggunakan perkataan ini, antara dan juga dengan. Jadi dia membandingkan antara dua tempo ataupun dua kelompok data, satu kelompok data yang kedua, dan jawabannya mesti menggunakan kata kunci lebih tinggi, kata kunci perbandingan lebih tinggi. Tahun 2005 lebih rendah berbanding tahun 2010. Begitu contohnya. Oke. Jadi lihat sekali lagi ini, tanamkan dalam kepala Anda, dalam ingatan. Apabila sekiranya mendapat soalan untuk perbandingan, Anda kena tengok adakah dia menggunakan yang pertama, kedua ataupun yang ketiga. Jadi itu akan menentukan cara menulis jawabannya. Jadi juga berharap Anda mendapat penjelasan, dan kalau perlu penjelasan yang lebih lagi, Anda boleh berhubung dengan guru masing-masing, ataupun untuk Cigu Anda boleh tuliskan komen Anda ataupun soalan Anda di ruangan komen di bawah. Oke, jadi sentiasa berusaha. Orang bilang rajin dan usaha tangga kejayaan. Jadi sekian dan terima kasih. Kita berjumpa lagi dalam video-video yang seterusnya.